Чечек тени мӗн тени, кантӑк умне лартмалли, тӑван тени мӗн тени, ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Аван-и хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек. Кӑмӑла ҫӗклекенӗ пултӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе халех паллаштарар. Муркаш районӗнчи Ятман ялӗнче пурӑнакан Александра Яковлевна Артемьева нарӑсӑн пӗрремӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Ҫак сумлӑ уявпа ӑна ӑшшӑн саламласа савӑнӑҫлӑ самантсем сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукӗсен, кӗҫӗн мӑнукӗсен пулӑшӑвне туйса тӑр, кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр. Александра Аточев ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере улттӑмӗш ача пулнӑ. Шкулта ҫичӗ класс пӗтерсен ялти фермӑна ӗне сума вырнаҫнӑ. Яланах хастар та пултаруллӑ пулнӑ. Юнашар ял каччипе Виссарион Артемьевпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ӳстернӗ. Пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пилӗк ачи ҫемйисемпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Хӗрӗ Аточев ялӗнче тӗпленнӗ. Анне халӗ те выльӑх-чӗрлӗх тытать, пахчара тӑрмашать, ачисемпе мӑнукӗсене ӑшшӑн кӗтсе илет. Аттепе 54 ҫул килӗштерсе пурӑнчӗҫ. Шел, ҫемье пуҫӗ виҫӗ ҫул каялла вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне кӳршӗсемпе, ялти ҫынсемпе тӑтӑшах хутшӑнать. Клубра ирттерекен уявсене яланах хапӑл туса ҫӳрет. Унӑн ӗҫне хисеп хучӗсемпе пӗрре мар палӑртнӑ. Анне, сана телей сунатпӑр. Эс пурӑн ӗмӗр, ан чирле. Хӗвеллӗ ҫут тӳпе сунатпӑр. Аннеҫӗм, ытарми анне. Салампа тӑватӑ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ хӑйсен ҫемйисемпе, 11 мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ ял кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, Галина Петровна Беляковӑна, 65 ҫулхи юбилейпа ырӑ сунса вӑрӑм кун-ҫул пилетпӗр. Пирӗн Галина ҫичӗ класс пӗтерсен Шупашкарти физикӑпа математика шкулне вӗренме кӗнӗ. Каярах педагогика университетӗнче вӗреннӗ. Алла диплом илсен направленипе Улатӑр районӗнчи Суйкӑн ялне шкула ӗҫлеме кайнӑ. Ҫак ялти Николай Михайловичпа мӑшӑрланса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Ачисене пурне те тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн тӳрӗ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ачисем пурте Мускавра пурӑнаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Атӑл шывӗ нумай юхрӗ пулин те, Галина Петровна, эсӗ яланхи пекех ҫап-ҫамрӑк та правур. Ҫак сумлӑ юбилей паллӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра та ӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ телей сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑнта. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Ачусенчен те курес пархатар. Ан ватӑл эсӗ, ан чирле, куллен хавас утса ҫӳре. Ялан пул пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Чунтан юратса, ӑшшӑн ыталаса юрӑ саламӗ ҫитерекенсем йӑмӑкӗсемпе шӑллӗ хӑйсен ҫемйисемпе. Ҫӑлтӑрсем вӑя тухса Сывлӑм ҫӗр ҫине анса Канатӑкран эп шӑхӑрса Вӑй картине эс тухса Ырсулар-и пӗр-пӗрне, йӑлкулар-и пӗр-пӗрне Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан, ырӑ сунар-и пӗр-пӗрне, йӑлкулар-и пӗр-пӗрне. Эсӗ манӑнах пулсан, эпӗ санӑнах пулсан. Варкӑр ҫил ҫӳҫе уҫать, халӑхран пӑшӑлтатать. Ан вӗҫер телейне тет, Тур пӳрне сан ҫакӑ тет. Юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать, санпа юнашар чухне. Куҫран куҫ пӑхнӑ чухне юмахри пек туйӑнать, ҫӑтмахри пек туйӑнать. Санпа юнашар чухне, куҫран куҫ пӑхнӑ чухне. Ӗнтӗ шурӑм пуҫ килет, ҫут уйӑх та пытанать. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, уйрӑлассӑн туйӑнмасть. Пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пурӑнар-и килӗшсе, ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле, пӗр-пӗрне чунтан савса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, Элӗк районӗнчи Ярхунюшкӑн ялӗнче пурӑнакан Ольга Андреевна Сидоровӑна 70 ҫулхи юбилейпа пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1951 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Улатӑрти ял хуҫалӑх техникумӗнче бухгалтера вӗренсе тухнӑ та тӑван ялти Энгельс ячӗллӗ колхозра счетовод-кассирта ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах тӗрлӗ совхозра бухгалтерта ӗҫленӗ. Те бухгалтер тивӗҫӗсене мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 2006 ҫулччен пурнӑҫланӑ. 1975 ҫулта Григорий Никифорович Сидоровпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ аттепе анне ывӑлӗпе пурӑнаҫҫӗ, ахаль лармаҫҫӗ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑра 70 ҫулпа саламласа ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми телей, ҫутӑ кун-ҫул, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ват усӑнатпӑр. Пире ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе тарават ӑсатни пирӗншӗн темрен те пахарах. Айванла кӳрентернӗ, ӑнланман самантсемшӗн асӑрхамасӑр. Сӑлтавсӑр вырӑнсӑр каланӑ сӑмахсемшӗн, ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эсӗ пире пурне те питӗ кирлӗ, Турӑ упратӑр сана. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Нина Ивановна Семенова хӗр чухнехи хушамачӗ Фадеева 80 ҫул тутарчӗ. Вӑл Комсомольски районӗнчи Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1960 ҫулта Григорий Григорьевичпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсем 53 ҫул ытла килӗштерсе пурӑннӑ, ылтӑн туй кунне паллӑ тунӑ. Шел пулин те пирӗн атте 2014 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Семеновсем ҫичӗ ача ӳстернӗ. Халӗ вӗсен 16 мӑнук та пӗр кӗҫӗн мӑнук. Ачисене ӗҫчен, ырӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ, йӗркеллӗ ҫын пулма хӑнӑхтарчӗҫ. Пирӗн анне, асанне, кукамай ӗмӗр тӑршшӗпех тӑрӑшса ӗҫленӗ. Нина Ивановна ҫемье вучахӗн чӑн-чӑн управҫи, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан хастар та хаваслӑ хӗрарӑм. Юратнӑ асламӑшӗ валли Ирина мӑнукӗ, сӑмах май, вӑл журналист, сӑвӑ ҫырнӑ. Пирӗн паян паллӑ кун. Аслӑ анне тултарчӗ 80 ҫул. Йӗрӗ хастар, пултаруллӑ маттур. Юратнӑ асанне пурӑн нумай-нумай ҫул. Асаттепе ӳстертӗр ҫичӗ ача. Вӑй, ӑс патӑр ялан упраса. Мӑнуксем ҫитнӗ ҫӗре сӗтел ҫинче кукӑль пур, яшка. Санпа мухтанатпӑр, чыслатпӑр сана. Эпир саламлатпӑр, ырӑ-сывлӑх сунса. Саламлаканӗсем Семеновсем, Дементовсем, Ярадовсем, Фадеевсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Маргарита Степановна Михайлова 1941 ҫулхи февралӗн виҫҫӗмӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. 1947 ҫултан пуҫласа 1957 ҫулччен Хуракасси вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ. Шкула кӗмӗл медалӗпе пӗтерсен Чӑваш патшалӑх педагогика институтне физикӑпа математика факультетне вӗренме кӗнӗ. 1962 ҫултан пуҫласа 2001 ҫулччен Хуракасси ялӗнче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта ӗҫленӗ. Ачасене физика, математика, астрономи, ӗҫ предмечӗсемпе вӗрентнӗ. Мӗн ачаран сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, ӗҫе юратма вӗреннӗ. Пушӑ вӑхӑтра колхозра ӗҫленӗ. Ӗҫлеме нихӑҫан та ӳркенмен. 1976 ҫултан пуҫласа 1995 ҫулччен производство бригадине ертсе пынӑ. Тӗрлӗ уяв ирттерес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнмасӑр юлман, яланах малти вырӑнсене йышӑннӑ. Маргарита Степановнӑна тивӗҫлӗ ӗҫшӗн район, республика шайӗнчи хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ҫутӑ ӗҫӗн отличникӗ ята тивӗҫнӗ. Вӑл пилӗк кӗнеке авторӗ. Владислав Михайлович Михайлов мӑшӑрӗ математика учителӗ пулса Хуракасси вӑтам шкулӗн директорӗнче 20 ҫул ӗҫленӗ. 2005 ҫулхи февралӗн 26-мӗшӗнче пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Тӑватӑ ача ӳстернӗ вӗсем. Татьяна ашшӗ-амӑшӗн ҫулӗпе кайнӑ, Юрий информатика вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшнӑ. Шел, 2004 ҫултан пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Сергей ывӑлӗ ҫӑкӑр заводӗнче тӑрӑшать. Хӗрӗн Лариса Владиславовна Михайлован та ҫак кунсенче 55 ҫулхи юбилей пулчӗ. Вӑл Шупашкарти коопераци институтӗнче ӗҫлет, техника ӑслӑхӗсен кандидачӗ, доцент, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене уявсемпе ӑшшӑн саламласа вӑрӑм та телейлӗ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Хисеплесе ачисем, кӗрӳшӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем тата кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑййине. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан. васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ҫеҫенхир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗ татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Хаклӑ атте кукаҫи, аслӑ кукаҫи Семен Павлович Фомин 1941 ҫулхи сивӗ февралӗн 5-мӗш кунӗнче Шупашкар районӗнчи Мӑн Пикасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫуратнӑшӑн, ҫутӑ кун кӑтартнӑшӑн амӑшне тав. Пур ачасем пекех ялти шкултан вӗренсе тухсан Толя Хураски вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ. Ӳкерме те, сӑвӑ ҫырма вӑл ҫулсенче пуҫланӑ. Хистекенӗ пӗтӗм ҫут тӗнчере чи илемли, юрату. Вӗренсе тухсан Шупашкарта техучилищӗне вӗренме кӗнӗ, унтан ӗҫлеме пуҫланӑ. 1962 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Ачасене юратни унта ҫитернӗ ӑна. Ҫав ҫулах Совет ҫарне кайнӑ. Салтакра парти шкулне пӗтернӗ, икӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ. Сывлӑшри десант ҫарӗсен ветеранӗ, вӑл спортсмен-парашютист. 1965 ҫулта ҫартан таврӑнсан художествӑпа графика факультетне вӗренсе пӗтерсе районти шкулсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шкул директорӗ пулса ырми-канми вӑй хунӑ. Кӑшавӑш шкулне тунӑ ҫӗрте хастарлӑх кӑтартнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Валентина Харитоновнӑпа ҫемье ҫавӑрса сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ, пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Шел, анне пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Аттен халӗ 25 мӑнук, икӗ кӗҫӗн мӑнук. Кӑшавӑш ялӗнчи театрӑн илемлӗх ертӳҫи Айдар сӑнарне калӑпланӑ, халӑх поэчӗсем йӗркеленӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Сӑвӑсем шӑрҫалама юратать. Ҫемье конкурсӗсене те пӗрре мар хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Аттене 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑхпа ытам тулли телей сунатпӑр. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, 25 мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи. Хисеплӗ ҫыннӑмӑра тӑвана Вӑрнар районӗнчи Авша Килмен салинче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Ираида Викторовна Егоровӑна сумлӑ юбилейпа чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче аллипе ӗҫ тутарчӗ. Ялти шкула вӗренсе тухсан Шупашкарти медицина училищинче вӗренсе тухать, акушер дипломне алла илет. 1985 88 ҫулсенче Вӑрнарти тӗп больницӑра акушер пулса ӗҫлет. 1991 ҫултанпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ача ҫуратмалли ҫуртра паянхи кунччен акушеркӑра тӑрӑшать. 30 ҫул ӗҫленӗ май миҫе пепке ҫут тӗнчене килмен-ши? Мӗн чул савӑнӑҫ парнеленӗ вӑл ҫемьесене, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ та ытарайми ҫыннӑмӑр. Нумай ҫулхи ӗҫ-хӗлӳпе ҫын хушшинче тивӗҫнӗ хисеп санра нихӑҫан та ан чактӑр. Ырӑ та уҫӑ кӑмӑлу, ӑшпиллӗхӳ яланхилле иксӗлми пултӑр. Мӑшӑрун юратӑвне, ачусен, мӑнукун ӑшшине туйса вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Салампа Васильевсен, Захаровсен, Ершовсен, Егоровсен ҫемйисем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр турам, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Хисеплӗ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫара ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче пурӑнакан Нина Николаевна Титовӑна 71 ҫулхи юбилейпа ырӑ сунса саламлатпӑр. Пирӗн анне ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл туслӑ ӳснӗ. Вӑл иккӗмӗш ача пулнӑ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпе Победа хуҫалӑхра сысна ферминче вӑй хунӑ. Шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. 1972 ҫулта Николай Георгиевичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Аттепе анне 49 ҫул пӗр юрра юрласа, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Нина Николаевнӑпа Николай Георгиевич пилӗк ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Надьӑпа Алена медицинӑра вӑй хураҫҫӗ. Светланӑпа Марина вӗрентекенре тӑрӑшаҫҫӗ. Георгий ывӑлӗ Росгвардинче ӗҫлет. Хаклӑ аннене, аппана, кукамая сумлӑ уявпа чӗререн саламлатпӑр. Пире тата та нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма ырлӑх, чун лӑпкӑлӑхӗпе тӑнӑҫлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Малашне те аттепе тӑван килӗшне упраса, ачасемпе, мӑнуксемпе пӗрле савӑнса пурӑнма Турӑ иксӗлми сывлӑх патӑр. Тавах, аннеҫӗм, ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑшӑн, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн. Нихӑҫан та ан чирле, вӑрӑм ӗмӗр ӗмӗрле. Салампа мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем, йӑмӑкӗсем, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсенчен пӗрне, хисеплӗ аттене Николай Федорович Аврелькина 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1951 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1973 ҫулта салтакран таврӑнсан Валентина Петровнӑпа ҫемьеленсе пилӗк ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, кашнине аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Атте 25 ҫул ытла вӑрман хуҫалӑхӗнче вӑй хучӗ. Тивӗҫлӗ канӑва ял хуҫалӑх кооперативӗнчен ӗҫлесе тухрӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫлесе пынӑшӑн, шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн ӑна хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ. 1985 ҫулта коммунизмла ӗҫ ударникӗ ятсене тивӗҫнӗ. Пирӗн атте халӗ те пушӑ лармасть. 100 ӗҫне юратать, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытать, хурт-хӑмӑр пӑхма вӑхӑт та кӑмӑл та тупать. Аттене пур ӗҫре анне хавхалантарса пырать. Вӗсем пире, ачисене, яланах пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑшшӑн тав туса ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн. Нумай ҫул ҫемье ӑшшине тивӗҫлӗн упраса пыма Турӑ тивлет патӑр. Хаклӑ атте, 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр сана. Ҫулсем иртсе пырсан та пултӑр сывлӑх яланах, ырӑ ӗҫпе палӑрма вӑй-хӑват хутшӑнтӑр. Эсир аннепе килӗштерсе пурӑнни пире пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшать. Сирӗн ырӑ сӗнӳ-канашӑр яланах вырӑнлӑ. Ҫӗре ҫити пуҫӑмӑрсене тайса тав тӑватпӑр. Юратнине пӗлтерсе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче пурӑнакан юратнӑ ҫыннӑмӑра Елизавета Георгиевна Сурковӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1931 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ ачи пулнӑ май нушине нумай курнӑ. Тӑватӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн аслисемпе пӗр тан ӗҫленӗ. 22 ҫула ҫитсен Мускав тӑрӑхне торф кӑларакан завода ӗҫлеме кайнӑ. Унтан таврӑнсан 1956 ҫулта Алексей Анисимовичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ ача, виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗчӗ. Елисавета Георгиевна пуҫ усмарӗ, ачисене ура ҫине тӑратма вӑй-хӑват ҫитерчӗ, ырми-канми ӗҫлерӗ. Хисеплӗ канӑва тухсан та картиш тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, ал ӗҫ тунӑ, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсене пӑхса ӳстерме пулӑшнӑ. Эпир ӑна ҫӗре ҫитиччен пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Елизавета Георгиевна ялта сумлӑ ҫын. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ ятпа хатӗрленӗ пилӗк юбилей медалӗпе чысланӑ, ӗҫ ветеранӗ медальпе хисепленӗ тата Ленин ячӗллӗ икӗ значок илме тивӗҫ пулнӑ. Хаклӑ ҫыннӑм, тайма пуҫ сана, кӳрентернӗшӗн каҫар пире. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Пирӗн кил-йыша упраса, пехилесе нумай ҫул пурӑн. Салампа ывӑлӗпе хӗрӗ, ултӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, шӑллӗ, йӑмӑкӗ пур тӑванӗ. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса Елизавета Георгиевнӑн шӑллӗне, Исемпел ялӗнче пурӑнакан Жирнов Василий Георгиевича кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 87 ҫул тата Мускав хулинчи кӗҫӗн мӑнукне Архипов Ильяна нарӑсӑн виҫҫӗмӗшӗнче 12 ҫул тутарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫул кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫул кӑна чарайми ҫил ытлашши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Hey, hey, yeah! Кил хуҫи епле маттур, ун пекки тата кам пур? Хӗре илӗртет айтӑр-тур. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Алтӑр куркинче сӑра, тав туса ӗҫӗр вара, шӑпарни килӗшмест уявра. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Паян эпир чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, Элӗк районӗнчи Элӗк салинче пурӑнакан Людмила Алексеевна Ярославскаяна нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пулнӑ ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл Элӗк районӗнчи Сурӑмварри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Чӑваш потребкоопераци тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, пирӗншӗн эсӗ пурри пысӑк телей. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ сӑмаху пире пурӑнма вӑй-хӑват парать. Санӑн канӑҫсӑр чӗрӳ паян та пирӗншӗн пӑшӑрханать. Яланах пире пулӑшма васкатӑн. Мӗнпур чун ӑшшине, юратӑвна пире, ачусемпе мӑнукусене парнелетӗн. Ырӑ канаш парса тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшатӑн. Пуриншӗн те тав туса сан умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек таса сывлӑх, хӗвел шевли пек савӑк кун-ҫул сунатпӑр. Утас ҫулу ялан такӑр пултӑр, шутласа хуни ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе чунтан савӑнса пурӑн. Чӗререн юратса савӑнаканӗсем, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳллӗн, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗн Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, Шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Запарать паян те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп халь. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савнӑ мӑшӑрӑма, юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая, хисеплӗ кинеме, Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Людмила Максимовна Казначеевӑна 50 ҫулхи юбилейпа чун-чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе саламлатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр 1971 ҫулхи. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал ялӗнче ултӑ ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл чи кӗҫӗнни. Кивӗ Чукал шкулне лайӑх паллӑсемпе пӗтерсен Шупашкара ҫул тытать. Ял хуҫалӑх академийӗнче бухгалтера вӗренсе тухсан 1995 ҫулта Шӑмалакри Свобода хуҫалӑхра бухгалтерта ӗҫлеме пуҫлать. Ӗҫе лайӑх пурнӑҫланӑшӑн ӑна икӗ уйӑхран тӗп бухгалтер ӗҫне шанса параҫҫӗ. Ҫакӑнта вӑл 20 ҫула яхӑн пӗр улшӑнмасӑр тӑрӑшнӑ. Ӑна пӗрре мар район, республика шайӗнчи хисеп хучӗсемпе парнесемпе чысланӑ. 2014 ҫултанпа Яманчӳрел ял хуҫалӑхра тӗп бухгалтерта ӗҫлет. Аттепе анне ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ чухнех паллашнӑ. Виҫӗ ҫул туслӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн 1992 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсен икӗ ача ҫуралать. Олеся аслӑ хӗрӗ Шупашкарта химитерапевт пулса тӑрӑшать, ҫемьеллӗ. Вӗсен ывӑл ҫитӗнет. Кӗҫӗнни Денис ывӑлӗ Питӗрти ҫарпа космос академине вӗренсе пӗтерет. Хисеплӗ те хаклӑ мӑшӑр, анне, кукамай, кинӗм, тӑван. Эпир сана ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телейпе ҫӑлкуҫ таппилле вӑй-хал сунатпӑр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Ӑш-пилӗхпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, теветкелӗхпе чун илемӗ ан чакчӑр. Эпир эс пурришӗн савӑнатпӑр. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ, пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме хавхалантаракан ҫын. Юратса савмаканӗсем савнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӗвӗпе кинӗ, хунямӑшӗ, Егор мӑнукӗ, тӑванӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм Ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пирӗн юратнӑ анне Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Мӑнтӑр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑтакасра пурӑнакан Надежда Михайловна Петрова 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пирӗн анне ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та паянхи кун та ӗҫсӗр лараймасть. Ӗмӗр тӑршшӗпе Вӑтакас ялӗнчи библиотекӑра ӗҫленӗ вӑл. Паян та районти, ялти культура пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Пире, Алена хӗрӗпе Андрей ывӑлне, ачаран ӗҫ тӗлне хӑнӑхтарса ӳстерчӗ. Шел, атте вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анне 45 ҫулта, пирӗншӗн анне те, атте вырӑнӗнче те юлчӗ. Ҫӑмӑл килмерӗ аннеҫӗм сана. Ҫапах та эсӗ пире йывӑр пулнине нихӑҫан та кӑтартмарӑн. Хаклӑ аннеҫӗм, эпир сана пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Сан умра пуҫӑма тайса каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, эсӗ пирӗн кил ӑшши. Эсӗ пӗҫернӗ тин кӑна кӑмакаран тухнӑ кукӑль шӑрши пире инҫетрен тӑван киле йыхӑрать. Тӑван кил ӑшши пурнӑҫра йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват парать. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сӗнетпӗр. Сана юратса салам яраканӗсем Алена хӗрӗпе Андрей ывӑлу хӑйсен ҫемйисемпе тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче. Тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ялкана кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пирӗн чи юратнӑ, хисеплӗ иккӗмӗш сыпӑкри аппа Кӳкеҫре Ленин урамӗнче пурӑнакан Галина Николаевна Уткина 80 ҫуптарчӗ. Вӑл 1941 ҫулхи нарӑсӑн улттӑмӗшӗнчи ҫутӑ кунӑн илемне курнӑ. Ачалӑхӗ йывӑр тапхӑрта иртнӗ. Ашшӗне Николай Иванович Свинцова вӑрҫӑ хирне илсе кайнӑ вӑхӑтра вӑл ултӑ уйӑхри ача пулнӑ. Ашшӗ каялла таврӑнайман. Хӗре Марфа Яковлевна амӑшӗпе Мария Яковлевна аппӑшӗ пӑхса ӳстернӗ. Галина Николаевна вӑтам шкул пӗтерсен ҫуллахи вӑхӑтра колхозра ӗҫленӗ. 1959 ҫулта Кӳкеҫ больницинче счетовод-кассирта тӑрӑшнӑ. Ҫав ҫулах медицина сестри пулас ӗмӗтпе вӗренме кӗнӗ. 1960 ҫултан пуҫласа ҫак ӗҫе тытӑнать. Ача-пӑча уйрӑмӗнче вӑй хурать, физиотерапи пӳлӗмӗнче ӗҫлет. Мӗн чул ҫынна эмелпе ҫеҫ мар, хӑйӗн уҫӑ та ырӑ кӑмӑлӗпе сипленӗ вӑл, пӗрле ӗҫлекенсем те хисепленӗ ӑна. Ырми-канми ӗҫленӗшӗн нумай хисеп хучӗсемпе ӗҫ ветеранӗ та тивӗҫнӗ. Нарӑсӑн 22-мӗшӗнче унӑн мӑшӑрӗ Виталий Никанорович Уткин 85 ҫул тутарчӗ. Вӗсем 1960 ҫулта пӗрлешнӗ. 60 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хастар хӗр ӳстернӗ вӗсем. Зоя 1961 ҫулта, Лена 1969 ҫулта ҫуралнӑ. Иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳллӗ. Уткинсен виҫӗ мӑнук, икӗ кӗҫӗн мӑнук. Шел, пӗр мӑнукӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Пирӗн иккӗмӗш сыпӑкри аппа питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, тарават. Эпир ӑна питӗ юрататпӑр. Уявпа мӑшӑрӗпе иккӗшне чунтан саламлатпӑр. Ырӑ та таса шухӑшсем, ӗмӗтсем сунатпӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канлӗх, чӗрере ырлӑх, юрату тата ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Саламлаканӗсем иккӗмӗш сыпӑкри йӑмӑкӗсемпе шӑллӗн ҫемйисем. Мӗн ӗлӗкрен купӑспа кӗтсе уява. Кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тавана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланнӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пир парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс тарӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулатнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫынна, юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, Чернова Елена Николаевнӑна 85 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Чернова Елена Николаевна нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 1936 ҫулта Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫичӗ класс хыҫҫӑн вӑл Патӑрьелӗнчи педагогика училищине вӗренме кӗрет. Вӗренсе тухсан Елчӗк районӗнчи Кушкӑ, Тимеш ялӗсенче клуб заведующийӗ, библиотекарь пулса ӗҫлет. Шкулта ӗҫлес туртӑм ҫамрӑк хӗре Пушкӑртри Федоровски районӗнчи Ясная Поляна шкулне илсе ҫитерет. Тӑван яла канма килсен Елена Николаевна салтакран килнӗ Чернов Анатолий Михайловичпа тӗл пулса туслашать. Унпа вӗсем ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑраҫҫӗ, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Лащ Таяпа каярахпа Шӑмалак шкулӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫлет. Ӑшӑ та ырӑ кӑмӑллӑ учительне вӗренекенсем манмаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Елена Николаевна халӗ те чунӗпе шкулах туртӑнать, уявсене чӗнсен савӑнсах ҫӳрет. Ывӑлӗпе хӗрӗ те хӑй пекех учитель профессине суйласа илнишӗн савӑнать. Елена Николаевнӑна мӑшӑрӗ яланах пурнӑҫ тӗрекӗ пулса пулӑшса пырать. Анатолий Михайлович 38 ҫул Слава колхозра тӗп бухгалтер, экономист, Лащ Таяпа сельсовечӗн председателӗ пулса ӗҫленӗ. Пӗр-пӗрне юратса, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса 60 ҫул пӗрле пурӑннине палӑртса ҫемьере шанчӑкпа юрату пулнӑшӑн район администрацийӗ вӗсене медаль парнелерӗ. Эпир чун вартан юратнӑ аннепе атте ялти хисеплӗ ҫынсем пулса савӑк кӑмӑлпа пурӑннишӗн савӑнатпӑр. Пире, ачисене, тӗрӗс ӑс-тӑн парса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр. Сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул тата нумай ҫул юратса, хисеплесе, пӗр-пӗрне савӑнтарса тӑван килӗшне упраса пурӑнма сунатпӑр. Хавхалануллӑ туйӑм сире нихӑҫан та ан пӑрахтӑр. Юратса хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Вера йӑмӑкӗпе вӗсен ҫемйи, тӑванӗсем, тӑхлачӑшсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе. Ҫеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Станьял ялӗнчи чи аслӑ та пултаруллӑ, хисеплӗ ҫын Ильмень Василий Владимирович 90 ҫул тутарать. Мӗн кӑна тума пӗлмест пулӗ унӑн ылтӑн алли, мӗн кӑна курман-ши вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Вӑл платник, тракторист, комбайнер, ҫирӗп хуҫалӑх хуҫи, хисеплӗ йӑх пуҫлӑхӗ. Ҫӑмӑл пулман унӑн пурнӑҫӗ. Шкул ҫулне ҫитиччен амӑшӗ ҫӗре кӗрет. Кайран вӑрҫӑ пуҫланать. Вӑрҫӑ тухнӑ кун вӗсем тантӑшӗсемпе ӗне ҫитерме хире тухнӑ пулнӑ. Бригадир вӗсем патне тухать те, ачасем, вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Аҫусемпе аслӑ пиччӳсем ыран вӑрҫа тухса каяҫҫӗ. Сирӗн вӗсен вырӑнне ыран ӗҫе тухмалла тет. Кӗлеткипе ҫӳллӗ пулнӑран ӑна аслӑрах ачасемпе пӗрле ФЗОна тытса яраҫҫӗ. Унтан вӑл вилмелӗх чирлӗ Анна йӑмӑкне курма килет те ӑна таркӑн тесе тыткӑнлаҫҫӗ. Кайран вӑл вӑрман касать, ячӗ тухсан салтак тивӗҫне Германире ирттерет. Авлансан тракторист правине илсен унӑн пӗчӗк пепкисене килте хӑварса Целинана кайса килме лекет. Унта опыт пухсан вӑл колхозра ӗҫлесе хисеплӗ механизатор ята тивӗҫет. Василий Владимировичӑн виҫӗ хӗр. Шел пулин те кӗҫӗн хӗрӗ Рая чирлесе ҫӗре кӗнӗ. Тӑватӑ мӑнук, пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Вӗсемпе савӑнса пурӑнать ялти ватӑ. Хисеплӗ ӗмпичче, 90 ҫулхисен ретне тӑнӑ ятпа саламлатпӑр сана. Эсӗ пирӗн хушӑра пулнишӗн Турра тав тӑватпӑр, хисеплетпӗр, хаклатпӑр. Ӑшшӑн ыр сунса тӑванӗсем. Пире никам та уйӑраймӗ, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савни ҫемьепе санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савни ҫемьепе. чӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп пӗрнере те, тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп пӗрнере те, тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйӗн юбилейӗсене амӑшӗпе хӗрӗ паллӑ турӗҫ. Мария Леонидовна Ермолаева 95 ҫулхи юбилейне, Елена Ильинична Михайлова 75 ҫулне ирттерчӗҫ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эсир ҫемье вучахӗн чӑн-чӑн управҫисем, эсир темрен те хаклӑ. Кирек хӑҫан та сирӗн сӗнӳ-канашпа усӑ куратпӑр. Эсир пире валли кирлӗ сӑмахсем тупатӑр, пирӗн ҫитӗнӳсемшӗн савӑнатӑр, яланах пулӑшма тӑрӑшатӑр, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентетӗр. Юбилейпа саламласа хамӑр юратнине тепӗр хут пӗлтересшӗн. Ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн тав тӑвасшӑн, ҫирӗп сывлӑхпа телей сунасшӑн. Юратса ачусем, мӑнукусем, кӗҫӗн мӑнукусем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын калалать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ӑшӑтса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Юлия Михайловна Клементьева Ҫӗмӗрле районӗнчи Егоркин ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нарӑсӑн улттӑмӗшӗнче вӑл 60 ҫул тутарчӗ. 14 ҫулта Иваново тӑрӑхӗнче училищӗра вӗреннӗ. Таврӑнсан пир тӗртекенре тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарти техникумра пӗлӳ пухнӑ. Пир-авӑр комбинатӗнче 28 ҫул ӗҫленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин ҫӑмӑл промышленноҫӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Николай Николаевичпа мӑшӑрланса икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Оксана хӗрӗпе Эдуард ывӑлне тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура пулсан та больницӑра санитаркӑра тӑрӑшать. Юраташа питӗ ӑста вӑл. Уяв халӑх фольклор ушкӑнӗнче ултӑ ҫул юрланӑскер тӗрлӗ ҫӗршыва, хулана ҫитсе килнӗ. Халӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ культура ҫуртӗнче халӑха хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Вунӑ ҫул ытла унта ҫӳрет. Пӗрре мар тӗрлӗ конкурссенче палӑрма пултарнӑ. Ираида Вдовина ячӗпе иртекен конкурсра Гран-при ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ аннене ҫуралнӑ кунпа чӗререн саламласа тӳпери тӑри сасси пек илемлӗ пурнӑҫ, таса сывлӑх сунатпӑр. Эпир санпа вӗҫӗмсӗр мухтанатпӑр, чӗререн юрататпӑр. Ӑшшӑн саламласа, илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр теҫҫӗ юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, пӗртӑванӗсем тата мӑшӑрӗн пӗртӑванӗсем. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑхӗ ҫинче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас тетӗр пулсан сакӑр 201 те 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.